Il rassure le peuple. Եվ կվստահեցնե նաև ժողովուրդը։ Il lui demande de garder confiance en Dieu. Եվ ժողովուրդն կխնդրե, որպեսզի իր վստահությունը բահե Աստծո վրա։ Il leur demande de croire à l'intervention de Dieu. Եվ ժողովուրդն կխնդրե, որ Աստծո միջամտության վրա հավատան։ Il fait preuve d'une grande conviction et d'une grande foi. Ցույց կտաշ մեծ հավատքը եւ մեծ համոզումը։ Et il fait l'œuvre d'un prophète. Il sait que Dieu va intervenir. Եվ Մարգարեին կորձը կգադարե, ասելով թե Աստված պիտի միջամտի։ C'est lui qui va combattre les Égyptiens. Ինքը որ պիտի հարցակի եւ բայկարի Il invite le եկդասը։ peuple à se tenir tranquille et à regarder. Եվ ուրեմն կհրավիրե ժողովուրդը, որ անտար գնա եւ տեսնե Աստծո կորձը։ C'est tellement important cette attitude-là. Այսպեսի դիրքը շատ կարևոր է։ Confronté aux pires situations. Երբ որ ամենակեշ զանր գացություններում մեջ կգտնվի, Au danger, à la peur, au doute, երբ վտանգի, վախի եւ գասկածի մեջ ենք, à l'incertitude, à l'épreuve et à la totale impuissance. երբ փորձության մեջ ենք, անորոշության մեջ, բոլորին մենք մեզ անգարող գսկանք, Moïse nous donne un exemple extraordinaire. Մովսեսի օրինագին հետևենք, Reste calme. մնանք հանդարտ, Garde ton calme. մեր հանդարտությունը բահենք, Allez, je veux t'encourager. եւ Աստված գուզե մեզ քաշալերել, Ne baisse pas les bras. որպեսզի մեր ցերկերը վարժ չցկենք Fais confiance à Dieu. եւ վստահություն ունենանք Աստծո վրա։ Continue à croire en sa fidélité. Շարունակենք հավատալ անոր հավատարմության վրա Crois qu'il va intervenir pour toi. եւ հավատալ թե Աստված քեզ համար պիտի միջամտի։ Et nous rejoignons ce que dit le prophète Ésaïe. Եվ ասիկա գմիանա Եսայի մարգարին ասածին, C'est dans la tranquillité et le repos que sera votre salut. հանդարտության եւ հանգիստի մեջ է որ դուք փրկություն պիտի գտնեք։ C'est dans le calme et la confiance que sera votre force. Վստահության եւ հանգիստի մեջ է որ դուք պիտի ուժ ունենաք։ À un moment donné dans la Bible, dans l'Ancien Testament, nous lisons Dieu, nous entendons Dieu dire arrêtez, arrêtez, sachez que je suis Dieu. Ինը գդագարային մեջ տեղում Աստված գսե հանդարտ գեցեք եւ գիտեք թե ես եմ Աստված։ Moïse a fait ce qu'il fallait faire. Մովսես ռադինչ որ պետք է ներ։ Il a eu la bonne attitude. Լավակույն դիրքը բռնեց։ Et nous aussi, nous sommes souvent dans ce cas-là. Եվ մենք հաջող այս պայմաններում մեջ կգտնվենք։ Dans mon ministère pastoral, très souvent, j'essaie d'encourager les autres. Ես իմ ովական ծառայությունս մեջ շատ հաջող կչանամ քաչալերելու մարդիկը։ Et chacun d'entre nous, on fait la même chose. Եվ ես ամեն մեկը նույնը գնե։ Lorsque quelqu'un est en situation difficile, on lui dit, ne baisse pas les bras, continue. Երբ որ տեսնենք որ մեկը ծանր պայմաններում մեջ է գսենք մի հուսադիր շարունակե։ Ne te décourage pas, continue à croire. Շարունակե հավատալ մի հուսադիր։ Dieu est vivant, ses promesses sont vraies. Աստված ապրող Աստված մնե իր խոստումները իրականություն են։ Et puis en même temps, Moïse crie à Dieu. Միաժամանակ Հիսուս Մովսես գաղաղի Աստծո։ Il continue à prier. Շարունակե աղոթել։ Et on pourrait dire, ah c'est bien ce qu'il fait Moïse. Եվ գնանք սերտե լավ բան է որ գներ Մովսես։ Il encourage le peuple et il prie Dieu. Գկաչելերը ժողովուրդը եւ գաղոթե Աստծո։ Et voilà que Dieu répond à Moïse. Բայց ավասիկ Աստված բադասխանե Մովսեսի։ Pourquoi cries-tu vers moi? Եվ գսե ինչու գաղաղես ինձի։ C'est très étonnant. Զարմանալի այս հարցում Աստծո։ Pourquoi cries-tu vers moi? Ինչու ինձի գաղաղես։ Dieu ne reproche pas à Moïse de s'adresser à lui et de le prier. Աստված չի բարգանար Մովսեսի քանի որ իրեն գտիմե եւ գաղոթե։ Mais à un moment donné, il désire que l'on passe à l'action, que l'on fasse quelque chose. Բայց ուզե որ երբ որոշ դեմ հասնենք մենք կորձի լծվենք։ Qu'on se mette en route. Ճամփայելենք։ C'est bien beau de rassurer quelqu'un, Լավ է մեկը քաչալերել, d'avoir la foi հավատք ունենալ et de dire que Dieu va intervenir. եւ ասել թե Աստված պիտի միջամտի։ Mais Dieu veut que nous fassions notre part à nous. Բայց Աստված ուզե որ մենք ալ մեր բաժինը գդարենք։ Tout ce que Moïse a dit au peuple, c'est vrai.
Ամեն ինչ որ Մովսես ժողովրդին սավ իրականություն էր, mais ne peut se réaliser que si le peuple se met en route. բայց ադիգա գնար իրականանալ միայն եթե ժողովուրդը ջամփա ելեր։ Alors, il est important de comprendre qu'il y a un temps où je fais face à Dieu et je prie. Ուրեմն պետք է լավ հասկանանք թե կա ադենը երբ Աստուծո արժևը գտնվենք եւ Et il y a աղոթենք, un temps où je fais face aux problèmes et je marche. եւ կա նաեւ ադենը ուր դիմա կրավենք հարցերը, խնդիրները եւ ջամփա գելենք, Pour l'affronter et pour le vaincre. որովհետեւ դիմա կրավենք եւ հաղթենք այդ հարցերով։ La foi n'est pas de s'arrêter devant un problème et de prier seulement. Հավատքը չի նշանակեր թե երբ հարցը մեջտեղ ելե գնանք եւ աղոթենք, Jusqu'à ce que Dieu intervienne. մինչեւ որ Աստված միջամտի։ Mais la foi, c'est aussi de reprendre la marche, même si la route est fermée. Աբա հավատքը նշանակեր որ մենք ջամփա պետք է ելենք, նույնիսկ եթե տեսնենք թե ջամփան կոց է։ Vous savez, lorsque je demande à Dieu de faire quelque chose pour moi, d'intervenir pour moi, Երբ որ ես Աստծո մեջ խնդրեմ որ ինձ համար բան բնե, ինձ համար միջամտի, vous savez ce qu'il répond, Dieu? գիտեք ինչ կբարձրանի Աստված, Je suis d'accord d'intervenir pour toi, ասե ես համամիտ եմ քեզի միջամտելու, mais commence par marcher. բայց նախ եւ առաջ ջամփա ելիր, Commence toi-même par te mettre en route. ջամփա ելիր, ոտքի ելիր նախ եւ առաջ։ Lorsque là où j'ai venu libérer Pierre dans sa prison, Երբ որ ռեշտագը եկավ եւ Պետրոսը ուզեց իր բանդյան ազատել, il a fallu qu'il se mette en marche alors que les portes étaient encore fermées. պետք էր որ Պետրոս ջամփա ելեր եւ սկսեր քալել հագարակ որ թռները կոց էին դակավին։ Lorsqu'il a fallu traverser Jéricho, vaincre Jéricho, Երբ որ պետք էր Երիկովեն անցնեին եւ հաղթեին Երիկովին, alors que c'était impossible, մինչդեռ այդ բարսպաբատ քաղաքը անգարելի է մեջ են il a ասել, fallu qu'il se mette en route vers ce rempart. պետք եղավ որ իսրայելցիները ջամփա ելեն դեպի այդ բարիսպները։ Alors il ne faut pas s'étonner lorsque Dieu nous dit, pourquoi tu cries vers moi? Ուրեմն պետք չէ զարմանալ, երբ որ Աստված մեզ է ինչու գաղաղես ինձի։ Arrête de crier, Թատրե աղաղել է, arrête de prier թատրե աղոթել է, et reprends la route. Հաբա վերստի ջամփա արնել, Ne tiens pas compte de l'obstacle. մի նկատի արներ արկելքը, Arrête de t'effrayer, de t'affoler, de murmurer, de te plaindre. կպավի որ վախնաս եւ ընտիմանաս եւ ըմբոստանաս, Arrête de mettre en doute ma fidélité et mon amour. կպավի որ իմ սերս եւ իմ հավանությունս կասկածի դակ առնես, Arrête d'en vouloir à tout le monde, à Dieu, à ton conjoint, à ton pasteur, à ton frère ou à ta sœur. կպավի որ ամեն մարդու դեմ ելես ու գնոջը ամուսինիդ հովիվիդ կամ եկեղեցիդ, Mets-toi en marche, marche, va de l'avant. Աբա ջամփա ելիր եւ քալե։ C'est drôle de pouvoir dire ça. Զարմանալի է այսպես ասել։ D'entendre dire Dieu, arrête de prier, ça suffit, tu as déjà assez prié. Զարմանալի է որ լսենք որ Աստված ասե կպավե աղոթելը, Et nous, qu'est-ce qu'on fait? On prie, on attend. մինչդեռ մենք միայն գաղոթենք եւ կսպասենք։ Alors que Dieu nous dit donc, tu as prié, ça va, ça suffit, maintenant commence à marcher. Մինչդեռ Աստված գսե տուն աղոթեցիր, ալ կպավե հիմա ջամփա ելիր։ Ça ne veut pas dire que je vais m'arrêter de prier, Ադի չի նշանակել թե այլ պետք չի աղոթեմ, mais ça veut dire que je vais marcher. աբա նշանակել թե ես նաեւ պետք է քալեմ, Ça veut dire que je vais continuer. պետք է շարունակեմ, Ça veut dire que je ne vais pas rester à ma place, պետք չէ իմ դերս գնամ, mais je vais aller de l'avant. հավատ դեպի առաջ պետք է երթամ, Mais pas n'importe comment. բայց ոչ թե ովևէ գերվով։ Et l'Éternel rappelle une chose importante à Moïse. Եվ Աստված Մովսեսի շատ կարևոր բան հիշեցնե, Il va lui dire, tu as l'autorité pour fendre la mer անոնց թե տուն իշխանություն ունիս ձողը ջերկելու et pour permettre au peuple de passer l'obstacle et d'être libéré. եւ թույլ տալու որ ժողովուրդը ձողեն անցնի եւ այդ ազատի։ Remarquons que c'est Moïse qui est appelé à accomplir ce prodige. Մովսեսը որ գանչված է այս հրաշքը կատարելու։ Ce n'est pas Dieu qui va intervenir directement. Ոչ թե Աստված ուղղակի ինքը պիտի միջամտի, Il va le faire bien sûr, mais au travers de Moïse. անշուշտ պիտի նե, բայց Մովսեսի միջոցով։ C'est Moïse qui va fendre la mer, Մովսեսը որ ձողը պիտի ջերկի, mais avec l'autorité de Dieu. բայց Աստուծո իշխանությամբ։ La source de cette autorité et de cette puissance n'est pas la personne même de Moïse. Այս իշխանության եւ այս զորության աղբյուրը Մովսեսի անձը չէ, Mais le bâton de Dieu
qui est dans la main de Moïse. Dieu dit à Moïse, lève ton bâton, tends la main vers la mer, la main vers la mer et fends-la. Sans ce bâton, qui est le symbole de la puissance de Dieu et de la victoire sur l'adversaire et sur tous les obstacles du chemin, Moïse n'aurait pas pu accomplir ce miracle. Et ce n'est pas n'importe quel bâton. À cette époque-là, pour marcher dans le désert, beaucoup avaient des bâtons. Mais c'était le bâton de Dieu que Moïse avait à la main. Dans le livre de l'Exode, il est écrit, Moïse prit le chemin de l'Égypte, tenant en main le bâton de Dieu. C'est ce même bâton que Moïse a jeté devant Pharaon et qui est devenu un serpent. Et ce serpent de Moïse a avalé les autres serpents des magiciens de Pharaon. Ce bâton est le symbole de la puissance de Dieu qui s'est manifestée à la croix. Là où Jésus, devenant péché pour moi, symbolisé par le serpent d'airain de l'évangile de Jean. Le serpent d'airain que Moïse a dû élever dans le désert. Et que Jean rappelle dans les évangiles et qu'il applique à Jésus. Ce bâton, symbole de la puissance de la croix, a vaincu aussi Satan, le serpent. Ce bâton, c'est aussi celui dont Moïse s'est servi pour frapper le rocher. D'où est sortie l'eau qui a permis au peuple de vivre. Et c'est l'apôtre Paul qui nous dit que ce rocher était Christ. À la croix, Christ a été frappé et de son côté est sorti le moyen du salut des hommes. Cette autorité sur l'adversaire et sur tous les obstacles du chemin, nous l'avons en Jésus-Christ. Sur le fondement de la croix et du tombeau vide, de sa mort et de sa résurrection.